Lowongan kerja sané kawéntenané diskriminatif pamekas majeng krama Hindu banget kapariselselang anggota Komisi 4 DPRD Bali, Made Dauh Wijana. Akéh pangapti krama mangda wénten pidanda sané katiwakang majeng perusahaan ring Bali sané diskriminatif majeng krama Hindu. Mestinya tidak perlu terjadi lagi ya. Jadi Made Dauh Wijana maosang, yadiastun nénten wénten pangapti saking krama, ipun sampun majanten jagi mikayunin kawéntenan loker sané diskriminatif majeng krama Hindu. Pikobet puniki jagi kabligbagang ring rapat Komisi 4. Pemerintah kapatutang ngicén pidanda majeng perusahaan intoleran. Polisi taler kaptiang aktif tanpa nyantosang laporan saking krama. Perusahaan sakadi puniki sampun majanten ngaonang krumagetan maagama sané lempas ring daging Pancasila. Dauh Wijana banget mariselselang loker intoleran, napi malih perusahaan sané wénten ring Bali, saha ngruruh pangupa jiwa ring Bali. Napi malih samian sampun uning yéning pariwisata Bali nénten sida lempas ring budaya wiadin agama Hindu. Krama Hindu libur majanten sajeroning ngrauhin parikrama adat wiadin agama sané pinaka panyokong pariwisata Bali. Yéning Bali nénten ajeg, sampun majanten wisatawan sayan sué jagi nilarin Bali. Acara adat dan budaya. Dan adat dan budaya itu justru dalam rangka untuk bagaimana itu merupakan roh daripada pariwisata. Di Bali ini sekarang usaha meningkatkan adanya pariwisata. Ini siklus ini harus menjadi perhatian bersama, baik pengusaha, stakeholder semua. Itu loh. Sehingga menurut saya itu tidak efektif. Sepanjang, sebenarnya lebih baik kita menerapkan, apa namanya, ya secara umum saja yang berlaku kan. Jadi potensinya bukan karena, apa namanya, saranya itu ditonjolkan. Karena justru itu akan bumerang juga bagi pihak perusahaan yang katakanlah mengumumkan dengan, apa, dasar nuansa sara seperti itu. Salami puniki wisatawan rauh ka Bali wantah nyantenang kaluihan palemahanipun sané taler kadasarin antuk agama Hindu. Sakadi kawéntenan pura, tetamian anak lingsir daweg masa Hindu kuno wiadin sané siosan. Ipun ngaptiang ring éksekutif mangda digelis ngambil kawijakan. Perusahaan diskriminatif ketahipun amung nglungsur pangampura kémanten tanpa keni pidanda. Manut Made Dauh Wijana, pikobet sakadi puniki patut kaselehin saha patut katiwakang pidanda mangda nénten kapanggihin malih. Krama Bali taler mangda nguah galah pamargin parikrama adat, antuk sampunang kantos ngambil galah ri sedek makarya, mawinan nénten mialangin swagina wiadin pangupa jiwa kramanipun. Supiatna.